Woi, udah mulai. Wah, udah mulai. Pan, Eh, enggak. Mulai ya? Udah ya, ijab kabul. Mobil itu. Emang mau nikah, Bang? Itu ngapain? Bacain berita. Oh, ya dulu. Ah, Kupikir lu mau nikah lagi. Kan gue aja belum. Bodoh nanan ah. Mau gue pikirin. Ya, maaf pemirsa, ada sedikit kendala teknis, namun gangguan tersebut bukan pada kuping Anda. Lah, kan nonton TV bukan dengan radio. Ah, TV kan pakai suara juga. Oh iya, lu ngeles aja kayak baca ya. Ya, pemirsa, langsung aja kita akan menghibur Anda. Set, menghibur. Emang organ tunggal. Berita, pembawa acara berita kita. Lah kan bawa berita juga menghibur pemirsa juga. Ya udah kapan mulainya ini ah, kelamaan ah, ijab kabul. Set, bocah dari tadi ijab kabul mulu. Ini nih bocah cita-citanya pengen jadi pemulung begitu, kang kawin. Yang tukang ngawinin orang? Iya. Bukan pemulung. Apa Anda? Penghulu. Berganti. Emang itu. Jadi, kapan ini kita mau beritanya? Udah, Tan. Oke dah, langsung aja ya. Kita akan membawakan berita-berita yang aktual, tajam, dan kebler. Nah, langsung dibawakan oleh Koin Geblek. Ya, terima kasih kepada Eko Goblok. Telah terjadi percobaan bunuh diri di sebuah apartemen yang tingginya 40 meter. Tapi anehnya itu pengorban yang lompat nggak mati. Lah, kok bisa kagak mati? Lah, gue juga nggak tahu. Gua aja yang bawa baca berita aja gua nggak ngerti. Itu kan dia lompat tinggi banget, 40 meter. Dan ini malah dengerin dulu beritanya sampai habis. Iya. Lanjutin. Ternyata yang lompat itu adalah seekor burung dara. Kenapa nggak bisa mati? Kenapa itu? Karena di bawah ada yang ngelepekin. Oh, jadi dia lompat. Nah, burung dara kan giring. Emang bener dah, cocok sama nama lu, Geblek. Geblek. Ya, pemirsa jangan dianggap serius. Jangan dengerin si Coim Geblek. Udah coba, gua mau lihat lu bawa berita apaan. Enggak, gua. Paling dia sama. Nih, lu dengerin nih, gua bawa berita nih. Ya, para pemirsa, telah terjadi kebakaran di sebuah pemukiman warga. Namun tidak ada korban jiwa ataupun kerugian materi apapun. Kok bisa kebakaran tapi tidak menimbulkan kerugian dan material? Gimana ceritanya itu? Makanya lu dengerin dulu cerita gua sampai habis. Ya udah, ya. Ternyata setelah diselidiki, Selidiki. Isi. Sama baik. Udah. Ya, pemirsa, ternyata setelah diselidiki. Lah itu bisa lo selidiki? Kelempengan. Oh, iya. Setelah diselidiki, lah dia baru pulang dipergi lagi. Iya, oh mulut gua ngapain ya? Lanjut. Setelah udah. Ternyata api yang membakar itu adalah api yang membakar cemburu asmara. Ya. Ah, gua juga sama aja beritanya. Lu goblok, gua geblek. Enggak ada yang benar beritanya. Ya, namanya juga komedi. Kalau begitu kan kagak lucu. Gua apa nih? Hah? Apa? Gua bangke? Pendut lu ya? Enggak, lu boleh. Lah, kagak. Gimana ini? Asap itu, asap. Mana? Itu tuh.